Бирӕ азты дӕргъы нӕ республикӕйы цы нацитӕ цӕры, уыдоны хсӕн ахастдзинӕдтӕ фидарӕй-фидардӕр кӕнынц. Сӕрмагонд мадзӕлттӕ та сын уымӕн ӕххуыс. Народы мира, зӕгъгӕ, ӕркастмӕ фӕсивӕд бацӕттӕ кодтой цымыдисаг ӕрмӕг. Радзырдтой нӕ бӕстӕйы алыхуызон регионты цӕрджыты культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕутты тыххӕй. Куыстытӕ рауадысты бӕстон ӕмӕ мидисджын, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Республика Коми, родная земля, здесь чистые реки, леса и поля. Афтӕ Полина Лобанович райдыдта йӕ райгуырӕн зӕхх Республикӕ Комийы тыххӕй разныхас. Къамис уӕнгтӕн радзырдта йӕ алӕмӕты ӕрдз ӕмӕ географион ранӕвӕрдты тыххӕй, стӕй дзы цы адӕмыхӕттытӕ цӕры, уыдоны культурӕйы тыххӕй. Полина Ирыстоны ӕрцард фарон. Ӕркасты тыххӕй куы базыдта, уӕд ӕй бафӕндыд йӕ адӕмы тыххӕй радзурын. Это очень важно для того, чтобы вспомнить, где ты был рожден, вспомнить свой язык, свои обычаи, свои традиции. Бӕстон ӕркастмӕ йӕхи бацӕттӕ кодта Дзагуырты Алисӕ дӕр. Йӕ иртасӕн куыст снысан кодта Мордовийы бынӕттон цӕрӕг адӕмӕн. Ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ, Алисӕйы баба у мордвин. Очень приятно рассказать о том, где родился мой дедушка, как там, какие там обычаи, праздники, культура. Народы мира, зӕгъгӕ, ӕркасты бацархайдтой Дигора, Ӕрыдон, Николаевская станицӕ ӕмӕ Мустыздӕхӕй скъоладзаутӕ. Архайджытӕ дихгонд ӕрцыдысты дыууӕ къордыл, фӕндзӕм къласӕй ӕстӕммӕ ӕмӕ фарӕстӕмӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ наукон разамонджытимӕ бацӕттӕ кодтой адӕмыхӕттыты тыххӕй разныхас, Ӕдӕппӕтӕй аргъ скодтой 15 куыстӕн. Идея возникла, когда президент Российской Федерации Владимир Путин упомянул ряд народов Российской Федерации. Здесь не только представители коренных народов Кавказа, но и другие народы России, ближнего зарубежья. И приятно, что школьники хорошо подготовились. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Мадзал бацӕттӕ кодтой патриотон клуб «Родина-йы хъӕппӕрисӕй. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.